Jadi iyaro tau panrita malalengnge purai nateliti, makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi riaseng zikir fida, yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Ko takkoi tauwe namo mabbalu tu de to nakurangi timbanganna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Taala gagai. Makanya tu tau mappuasa namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna. Na de nabatta wae de nanre, padahal sigi menne. Namo poto engka nanre okko limanna ko bangi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Lao kantoro e tette sirapi na lao, tette 2 rewani, mattarima gaji pol, de tu gaga kodi. Makanya tu sellengnge, tuli millau doang tu, mabbere sellengnge, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka illau doang ite salama. Tania aleta bawang. Millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, darekku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bawang metu. Iya di namo de taggalung, tillau doangengngi na salama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de na marejju barrae, de na masoli. Maka malasa tuli tillau doangengngi madising. Malaika e pedi millau doang. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Ko puraki majenne baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu maka dia masuk surga tanpa hisab. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akka memani massempajang pada berikutnya. Pada matu ko massempajang issaki, ini akka memani untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tetap tuli makkapala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyana tu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena manci sikkiri maneng. Iya tu namasse. Ko puraki massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunat dua rakaat, tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya takwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk takwini sakratil maut. Aga ibaca. Jadi mari kita bersama-sama, insya Allah malam terakhir ini, ceramah yang disampaikan oleh Gurutta Al-Mukarram Bapak Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I. De mariga ka Pak Ustaz, bilau cedde tapalampi-lampi kemui ceramah. Jadi, insya Allah mari kita bersama-sama mengikuti dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Gurutta Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A., falyatafaddal masykura. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, sukkuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kue topa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennereng siddi pakkasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, Iyamiro bawang yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe'. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta weddingngi pakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akka siaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye, aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki paredei wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi okko mega. Siaga pellana bessie ko itunui, nappa wedding maccolo. Yase pitu na wae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca, 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'to na sipolosso mi tu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai, apa, pura patu ibettu ciceng, iyanaro yaseng sikir fida, yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Yako to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ku ipigau iye makkeda tauwe selleng, tapi depa nakkeda tau mateppe'. Depa. Iya. Jadi, itu ku makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naita mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe', salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'i Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Pada idi wettutta anak dara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna tappa tarakka uluna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, i Maryam. Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tennia apa tu tau mateppa? Tennia apa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge Allahu Akbar, Allahu Akbar, na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan, nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe, makkedaki takwa. Iya sengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji dena tuli maringera yasengnge takwa, apa aja takkeda tau dena leppe paringerana de. Yasengnge takwa tuli marasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi iya ko takwai tauwe namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nessa Puang Allah Taala gagae. Bolengi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tanna dua bawang nakko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingi makkeda na de natarima Puang Allah Taala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimba iya na de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iya tu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Taala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya tu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia to pa makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyana tu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nangka gaga runtu kena tanniaji bagi aku iya, pabbereni. Jangan diambil. Makir. Kira-kira yule mottang. Maega tu pattimbang-timbang. Pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette serapi na lao. Tette dua rewa ni. Matterima gaji pol. Iya. Nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Yakkeda makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba, cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, yako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani toba ke jama si. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nangka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajana, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallollisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil miko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Nah, itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Nah, itu gare bulu allekkuangngi, makkomo nalegga-nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, nah, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya mato ko suri monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Iyatu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, dega mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak? Maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate. Makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda loki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Iteppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Sebab khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan tuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De to na malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppalengi, atto ati na tapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu iya sedekkang. Iya. Cuma memang toli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge toli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka illau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni lao dongengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau dong alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung, tillau dongengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau dongi nasalama manu madisi, manu napammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iyako menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau dongengngi paddare'e nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko ami jamakko ko i maponco laddai. Illau dongengngi ise'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa toli tillau dongengngi madising. Malaeka'e pa idi millau dongengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengngi jo aleta, imonripi, malaeka'e pa idi millau dongengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, po makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Ya, jingka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodo ini patama pesantrengnge. Pak, de napaja illau dongeng ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao dongeng, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangngi ni lao dongeng. Iyo pi ro macca de ni lao dongeng. Iya mi tuli bettae. Apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya si lao dongeng. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, jamota masela kongka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto niwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidik madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji na tu ampai to matoatta riolo macca, iya tu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iya tu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iya na tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrai na mappakasiwiang. Iya. Iya mi ko anak aroani sabarani jolo. Iya, pada ga jamina ko anak aroani pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu kongka anakna makkunrai napakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang tota suruga ko iya berhasil. Kemakiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkada Nabitta ko mulle jama iya tu appai, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appai. Nah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itani gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mi tu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna, aga jamanna, mannasui. Jaji natunda, de mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna penne, nanappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, makitu. Nah, ada bahayanya itu makkunraiye. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupeladdai saddamu. Makkiro. Jadi di makkunraie, yo porone kade tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upasengi di makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'atan mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqadha. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cadiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issai ka? Tama ni? Ode topa? Iya. Iya. Kemudian, na, kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angajiki materu, angajiki. Ya, jamota pallau lisu berarti tak mengaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baca pasi, tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si, tatambai si lima, tatambai materu. Aja taparewai, baca materu, gangka temma, iya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca materu, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materu, baca materu, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materu bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Korang, alhamdulillah temma ni natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangngi, hatmil Korangngi tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu i Korammu, na dena narewa. Ka makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette toli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladde. Massikkiripi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki toli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi seddi bolana, melo illau mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Ka makomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasisambung. Anamo mujama ya laoki galungnge, laoki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, wow cinampa tong. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi, nappani ipatengngaki. Iya, nappani ipatengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko ladde. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Tedde maneng tekkona narekko sujudni. Yopu idi ko to matekko nappa nia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pastafari de tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengina. De to tama kan. Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pak manessa tong kapacalla kubur, aja takkeda aga buru aga icalla. Pak mega tu tau makkeda aga buru aga icalla. Na manessa tong kahaddese'na Nabitta annaumu ahul maut. Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pak iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantai azab kubur e, makkeda Nabitta annaumu ahul maut. Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena padahal ko biasa na kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya Wenni Kamisi ya to? Besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, iza zulzilatil ardu zilzalaha, akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Iya, nale de celoki masapari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunat tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomoro siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole pacalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka Pak Bu mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka. Iyaro nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah. Marioni tu nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui suratul Mulk, tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tau. Iya, iya natiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabacai tabaraka. Iya napole boto tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan suratul Baqarah. Iyana tu nakka suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya nabitta, tama pi naraka tai nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de dicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, demikianlah tadi tausiah diniyah atau ceramah agama yang disampaikan oleh gurutta. Semoga apa yang diuraikan beliau dapat kita petik hikmahnya. Selanjutnya kita berusaha untuk mengamalkan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Saya mewakili seluruh jamaah menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada gurutta atas ilmunya yang diberikan kepada kita pada malam hari ini, dan hanya Allah lah yang dapat membalasnya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, selanjutnya informasi dari Lembaga Amil Zakat Tasbih Kabupaten Sidenreng Rappang. Adapun zakat yang masuk pada malam hari ini, yang pertama dari Haji Muhammad Yusuf, Hajjah Rusna, Masjid At-Taubah Massepe, Rp50.000. Supriyanti Akbar, At-Taubah Massepe, Rp50.000. Karno Hajjah Mia, At-Taubah Massepe, Rp50.000. Hasanuddin Hajjah Hasni, At-Taubah Massepe, Rp100.000. Wa Eba, At-Taubah, Rp100.000. Haji Pandu Nurul Huda, Rp100.000. Selanjutnya Japar Musdalifah, Nurul Huda Wanio, Rp100.000. Selanjutnya Raupa Hajjah Juma, Masjid At-Taubah Massepe, Rp100.000. Sultan Mappe Hidayatullah Batulappa, Rp100.000. Hajjah Pawalla Hajjah Ani Hidayatullah Batulappa, Rp100.000. Laiga Hajjah Naba Hidayatullah Batulappa, Rp100.000. Suki Hajjah Sadia Nurul Huda Wanio, Rp100.000. Selanjutnya Haji Lapiara Hajjah Haryati, Masjid At-Tasbih Bojoe, Rp100.000. Dan yang terakhir, karena Allah, Masjid Nur Huda Massepe sebesar Rp150.000. Itulah zakat yang masuk pada malam hari ini melalui Lembaga Amil Zakat Tasbih Kabupaten Sidenreng Rappang. Mamuare iro zakat engka tapassu, engka tu natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napatolai nasibawai appalang maliccu-liccung. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, informasi selanjutnya yaitu masjid yang akan kita kunjungi, insya Allah, minggu depan pada hari Senin, Selasa, dan Rabu, yaitu Masjid Ilham Bulo, Kecamatan Pancarijang. Itu moiro. Oh ya, sekali lagi, iyaro masigi me uleng minggu pemeng, insya Allah, Masjid Ilham Bulo, Kecamatan Pancarijang. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, sebagai informasi terakhir, diundang kepada seluruh jamaah tanpa terkecuali untuk makan malam bersama di rumah. Tahir. Ya, okko bolana tomatoatta, Bapak Tahir Hajjah Benga, sebelah selatan masjid, insya Allah setelah selesai acara ini. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini telah kita laksanakan. Semoga apa yang kita perbuat mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup acara dengan bersama-sama membaca doa kafaratul majalis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.